战狼军，出发！ 一起逛超市，一起逛超市，我最喜欢逛超市。 Force before talk. Isn't that how the American government views China? And our best outcome is to keep Liang Kai one piece. I hope we won't have to use force. Cow shit! We're looking for the sellers! The desire to ban interactions between the Han and the savages cause more problems than you can solve. You're worse than the savages. He say this their trouble land. He will take us over the mountain. Asilunkiaw, tian ataw kama nakmasu. Cemeka kuyung kainta caucau. Napakacutaka iya sekulung canaen. Pavayanan a kemecita caucau. Maketiyanan ca iravalanen a zuma pacukan. Aku macaku suna penaiwanan, asi nusu a caucau. Asi nimuna kinalian, na ukina, timacuka a ngadan. I need to trust you to protect you. If I can't protect you, how can you protect Lang Kiao? General, beware of being exploited by those savages. We're here to arrest the murderers. In my eyes, all the savages in Langqiao are murderers. That looks, I'll have some of that, please. Mamma mia, mamma mia, mamma mia. Hey! That looks, I'll have some of that, please. Based on a true fact. And it will bring people back on the 19th century. 战狼军，出发！ 一起逛超市，一起逛超市，我最喜欢逛超市。